Pakai thisan jal a ngaidam kachan khompi le, chulai muna katao khompi ho jouse, amasapen in kangailut nau le kadamna, kipana salam nabonchauvin kahin bol uve. Kadamna thu ho hi sei ding hileng kasei lhum kei thei ahin, hijongle pal tantan a hi chamkim thei pen dia kahin sei ding hintin, ache chai dom a sei ding hen lang hile chun hah thei ahin. Iti sei ding ham ti hi kagel a kahile hop thum in kahom in, amasapen a hi kadammo dan hi kasei nom in, kadammo dan hi ijeh le cancer natna ahin. Athi dinga hi kalhang sung uva kithang kahi. Lang chinga um ka inkote ho jousen jong ahet ding ahi. Sum jong eidonpeh uva ahi kakijenna dinga. Chule keima umna hi kakhomin hi ahile Lungngil ahin. Lungngil kiti chu tua Sugnu kom Lailoi phai lah khu ahi. Acheng hal kahiuvin. Chule kakiloikhomna hin KBC a kaum uvin. KBC Gambih number 11 ahin. Gambih number 11 assembly a jong hi sum eihin donpeh u ahi. Kadammo uve asei jeh chun a sum kinei talou kijenna ding. Hijeh chun kaji kachate hihen lang hijongle eikaka u ahitai. Katahsa jong hin kicha cha pha hi neo cha cha. Tua hi hiti hi kaha pha ahitai Pathen lungset a Pathen kathangvah e. Ajeh chu hiche laiya damna thusei ding ho hi kana otcha ju het in ken kasei nom in ahivangin kachang thei pon. Ahivangin tunin kadamna thusei dinga eikoi Pathen kathangvah kit in ahi. Hichan chu kadammona cancer natna hin thi dinga um kahin adamdoh kahi ti chu kadammona khat ahin. Anina kahin sei nom chu kakijen dan kahin sei nom in ahi. Kadammo ahin amasapen pen in kanai a, kanai kati ka oba hi anai um ahi, kavei langkai ahi. Hiche hi operation ding ahin, corona lai ahi jeh chun kivetsah hi ahah mama jingin. Geina tina kiche le COVID test akibol in. Achaichaina chun Samaritan ahin kahin jopsah uvin ahile liter 2 kajopdoh uvin, anai chu. Cha tobanga khu bung ahi. Liter 2 kajopdoh le, doctor nu hin ave in, X-ray ave in. Themcha khat vang aum e hepa, ahivangin akijopdoh thei tahe, phatante atin. Ahile kei jong kakipah kei in Pathen kathangvah in, operation ding khat chu hichan geiya kidam thei ahile Pathen thilbol hinte katin. Ahivangin lhakhat jouvin abeh beh ba hin ahi. Akijopdohna sunga chu abeh beh ba dim ahi. Chuphatna chu 2021 ahin hiche kadammona hi. Achai chainan operation ding chu Samaritan a kache ahi kasei le, deposit 50,000 koi in lang, doctor ho nakoupi ing kating, operation kibol in ati le, kangap lou ahi. 50,000 chu neilou te kihi chun kangap pon. Chule district a kache in ahile, district a doctor nun, hiche laiya hin hitobang operation bolna ding hi amanchah aumpoi ati tan ahi. Hijeh chun phai langa ka refer ding ahi. Hoilai nadei am? Nadei dei nasei in atin. RIMS nadei am, Das Mary City nadei am, Shija nadei am? Chang hi kilhen in ati ahi. Chuchun ken jong, ipi jongle Shija lang khu kilhen hen lang le Langol toh kinai in, ihing ikom jong hilanga khun aum jeh be katin. Hijeh chun Shija chu kalhen le, kache le operation dinga 2021 December tarik kipat lang khu ahin. Kache le kabenu le kabepa koma kalhun Langol a, hitobang thil aumtai, kadammo in operation ding kahin. Hijeh chun doctor nun hiti nasei in, Shija kahin lheng e kati le, Shija vang chu hoiponte ati hon tan ahi. Ajeh chu aminthang nan, eiho a dingin kilhen khenna khat aume ati ahi. Kabenu le kabepa hin. Aboi e. Ahile, RIMS la process sao ding ahin, nadammo na hi kintah operation ding ahi jeh chun. Ahile Das Mary City katiu le, acharge alen vale ti kit lhon. Amani chu phai a um e, jai ma jouse he lhon chu. Ahile hoilai dam tah khu kihou le, kabenu hin mun khat a um e, chulai chu veu hite. Ajeh chu spinal cord ho jong operation abol uvin, brain ho jong operation abol uvin, a success ve. Pathen phasah le lai a chu i che uva ahile, nahung kibol doh ding ahi tin. Hoilai ham kati le, Naga ram a Little Clinic khu na, Khoram Khoman lang pak a khu. Chulai khu ahi tin ka che u le, doctor pa kan koupi ding nei ve, ka bol thei diu ahi, na kivetsah ding ahi, atin. Doctor pa in koupi uvin, ka kivetsah in, December tarik 4 a operation ka hi. Anai hi abon cha kei a kila doh ahin. Akila doh chu sot ta chu ICU a jong ka um, ICU a pat a general ward a ka um. Christmas kona hi in soldoh ta chu doctor pan. In soldoh le, in ka lhun a hi, akhuina hi anai hung lung kit ta chu. Dam thei talou. January tarik 6 le check up na hung ding ahi ati ahin. January tarik 6 a check up che ding pa chu Christmas kum lui le kum thah kikah hi chan cha cha hi ka hai kit ta chu nilhah khat hi. Ka haina ding um talou. Chuphat a chu ka chanu neneo hi lou ju ahi jeh chun, Dexona beh nin kah uvin e kati chu. Dexona beh nin kah uvin, ka pum hai thei tapoi. Kati tai ka kile le, ka tou jong le nop lou, ka lup jong le nop lou. Tai ka kile le le kum ahi tan. Chuphat in ama jong chu doctor khat toh kithu ahin, a doctor nu chu adong in ahile doctor nun, Dexona sangin hiche lou ju nakoi chu kah uvin e atin. A doctor nu jong chu hung lhung pei pei in in kah uvin. Chuche chu ka kho uva ka u te ho, pa te ho khat in ka um chan chu amu ahi. Hiche ka dammo a hi ka kho uva chu het ding kan kahi hi kei. Het ding kan kahin. 22 tokah chu het ding kan kahi ding ahin. 21 a operation kahin ka dammo tan. Phai a jan jan a Little Clinic ka jel kit u ahi tan. Hiche lou chun pung 4 kah bou, asot pen a pung 4 kah bou hi power anei hi, tha anei hi hepa. Phai na lhun man lou diu, na boi thei diu hi, kap khat kipoh ve uvin atin. Chuchu ka kipoh ve uvin, ajan jan a Little Clinic chu ka del u le, Pathen lungset in ka lhung uvin, doctor pa jong ready in ana um in. X-ray kap chan u chu ka he in. Abana chu iti kah chu ka lhuh lhah ham ka he tapoi. Ka hung khah lo le ICU a ka nam kit e, Little Clinic a. Hichan gei a chu ka hung dammo le doctor pan na natna hi jan ha ding ahi, phai a insan kila tan. Hiche lai hi na jo lou ding ahi tin. Ken jong insan lah na ding jong ka he pon. Ahol na ding jong ka thei pon. Upai ka nei poi ka til. Iti kijen ding tam atin. Ken jong ka kingaitun. Ka doctor pa chu DIMS doctor hi chu, professor khat. Nang koma nei koi in, ka ti le. Kei koma hiti ka koi ham. Nang RIMS doctor nahin, RIMS a admit nei bol in. Acha, na dei ham atin, ka dei e. Ka ti le, aphai tin apet pet a admit nei bol. Ahile, chuche chu ana hi kang thei mong mong talou. Dressing te ti bol bol kum. Anoiya hon abol ji ji asol le hon. Chuche chu, tahi operation ding nei kit tai ati ta chu. January 20, 2022 a hi khatvei i bol kit. I bol a hi ka pang abu. Ana ya lho. CC 300. Ni khat a hi kisung lha lha jing. Kang thei mong mong talou. Hiche chu doctor pa a kona ka hung kijen dan khat ahin na. Hiche chun aman chomkhat corona jeh chun discharge ei bol in hapta ni. Discharge ei bol chu Langol a ka um in check up na hung kit ding ahi ti jeh chun. Chuche chu Langol a ka um le ka inkote ho khat Langching a U Thangsei. Ama hin bank a natong ahin. Hitobang nat lui jen homeopathic doctor khat aum e. Athi long, anai long kiti ho ajen dam in, keiho jong ka dam ve. Pha nasah le che hite atin. Hoilai a um kati le Moirang a ati chu. Homeopathic doctor pan chu Moirang ahi tin. Asum jong ka nei talou ho, bhara, ijakai, gari jong reserve ngai in tin kati le lungkham hih in. Na kigot thei popo le kigong jing in atin. Hijeh chun kei jong ahile che te tin, ka kigot a ka hile aman a gari ahin tohdoh in, ka kibetna ding sum jong chu eipeh doh pi na hi. Hichan gei a hi u le nao khohsah ka chang in. Chule gamsung mi ho jong khun Pathen a eitaopi jing uvin. Chuho jouse jal a chu, tunia hi na ang uva ding thei kahi katin, Pathen ka thangvah in ahi. Hijeh chun homeopathic doctor pa chun i dong ta chu. Nei pi na ham ati. Kei pi na hi ken ka hepoi, ka im chu. Doctor ho chun na chu nai ati chu. Ka im chu. Tahsan thei ham, tahsan lou thei ham na. Ichan gei a he ram treatment i bol na hi ti chu ka im ta chu ken. Ka hepoi. Kati le ito operation na kibol na het lou ham ti. Ka inkote ho kho seipi le hin tin kei seipi pouve. kati. Ta chu hai, ta in vet ing ngai. A room a chun gulheng lon khat hi, milim khat hi akoi in. Hiche chu avet jui. A homeopathic lou lekha ho chu asim avet. Tahi kingaito. Nang hi nachopna ahin. Nachop hi cancer ahin. Tua anai nati ho jong hi anai ahipoi. Nachop hi tahi heu jong mu titi hi vang ahi ti chu. Vang, hiva chu tui li hung pot. Akidol khom le hung doh phat le anai a suh jiji ahi ti chu. Hijeh chun vang i vet de hi. Chemo na kikhai am, DIMS a chu tin. Chemo ka kikhai poi, kati. Hijeh chun vang i vet ding. Ken ka jo lou ding jong na jo inge ti pong kate. Lhakhat ne ding lou ka pe ding. Lhakhat ne ding hi hapta ni a hung kikhel le pha. Chucha kikhel hi jong le na lou ne sunga kikhel a ahile ka jo ding ahi ati chu ka jen hi. Cancer nahi ati. Doctor pan jong operation ani vei bolna chu lungs cancer ta kho sut chu ka chapa na sei in. Cha chu, hita chu homeopathic doctor pa toh kahung kijen u le. Anai hi lou mong mong hi pharmacy lou na neh talou ding. Kei lou bouseh na neh ding. Hoiche hi kicheh na ring a chu na neh ding ahi atin. Chuphat ken jong ama lou bouseh chu ka neh in. Ama advice dungjui chun ka um kit in. Ahile Pathen lungset chun ana hi ti chun ahung kang, ahung kang in, akan lhengset phat le na ladoh ding, aham a ho hi doctor ho na jen ding, hiche na natna pi anai kan na hi ken ka jen ding ahi atin. Hicha chun ken jong, ahi nai katin, ka kihou hon in, doctor pa na kah le, sida i umsa na kah le, in langa i sol doh, hita chu um le le. Achai chaina hi, anai hi akim hi, agom lama hin seida chu, CC 50 a hi kitang den ta chu, chiva hi kim thei talou. Cha chu doctor pan check up i kou a, ei khuibing pi ta. Khat pan akan kei toh ka akoi de ati. Doctor pan i khuibing pi ta. Cha chu check up ka che kit le, ipi ra na ladoh tam ta. Doctor pan ei ti bol e tai kati le la kho he. Akan kei toh ka numsa ni kiti ti ti la phai tai tin. Hiche chu kang ti kijen chu ahile 2023. Nang dammo na hi cancer chu lou hi power kan topi, kan topi in lakh 1 chan ka pe ding ahi ati chu. Power a hat dan lakh 1 chan na. Lakh 1 chan na ne ding hin ati ahile. Lakh 1 chan ka ne ding chu ki, ita ki apha, apha ro he kikhu dai le. 24 lang pe jong a ko chu ka lou ne ding hi. Ahivang a 23 May gal a chu kei lou, hiche lha ka ne chu kichai tai. Chuphat in ka lungdon phat in kei jong hiche lai a hin ka chen. Taona le doctor lou ho hi kilam lou le, ken adang ka ngaicha poi kati. Mi tamtah in damtheina ding chu iseipi. Ahivangin ken ka lheng poi. Hichun hiche lai a hin ka chen, evangelist teni ka kitaosah in, amani vang helou maithei hin. Ken ka kitaosah in, chule counseling a ka jaovin, hiti chun ka chen ahile, taona jong kihung jin. Ahile, kan neipi hin, kisei in ta le, na natna hi ve kit tate ti chu, ana hi kang hin, kang hin, ve hite ti. I gel a chu, i le khat in nung chu, Samari te na gun chu, kihou kang kei a jing va nung ma le. I le khat in pa chu na, CC 500, a 50 pa chu, i le khat kan ni i so le kilom hi chu. Ahile, ka vet hon le District Hospital a ka kivetsah, ultrasound a la, CT scan a kap le, anai hi achop le, anai um le nga gin mo chu achop le, thisan vel achop doh ta chu doctor ni. Chuphat a chu thisan vel atha ngen chang ahin, anai ei khu na hoisel na, ei vang in chen lang ultrasound la lang, ultrasound vel ni kom, anai um nalai tah chu hin chopsah ne ti chu. Syringe kicheisah ka che le. Doctor nun ultrasound la. Kan cha khat in, hiche hi kichop da le nung dinga na boi de he ti ta. Hiche chu doctor nu koma sei na ta. Ka sei. Hapta khat hapta ni ka sulut vanga chu, lou chang khat jong pe talou. Lou ni sut pin ka ti le, lou ni kihel pi lou ka pi dam te. Kichai. Cha chu ka ti ti pha ding. Kan neipi kipa ti sei ta ni vai. Taona jeh a dam ahi ati chu. Pathen ka thangvah e na. Ahivangin ken ka sei nai poi. Ka sei nai poi. Sei nai pong kate. Ipi inam. Hiche ka op lhang a kiatna lhang hi agu ho hi na. Nan le. Hiche ram toh kan kipa thu sei pong e kati ta chu. Thuphon a jong kijao, kingai, damna kihom, kichang lou. Achaina pen a chu ipi tim tai le, tuchung latest thuphon um di ta chu na. Cha hi in langa kom chu, ka kholang uva ka um le, thuphon um di phat a ka hung, Lamka ka hung lhun a hi, taona ka kiman. Chule hiche lai ka hung lhun a taona ka man. Ka taona chu adang chu kisei ra tan tin, Pakai, Pathen, tuna lhagao a nei vil diu ahin, na aw a nei houpi diu ahin, damna na hom chu het in. Hijeh chun damna nan pu lou ding ham? Ka toh a chu Pathen. Damna nan pu lou ding ham? Nan pu hih jongle, kei di beh nin pupi in katia ka tao hi chu. Hiche lai khong koma khu ka toh hi chu, thuphon nia chu ka tao. Ka tao le, thuphon chu i ngai u le an sei chu la na. Tunin tahsa damlou, damna ngaicha mi khat ka koma a tao e. Hung dingdoh hen ati chu la na. Cha chu ka dingdoh, ka hung le lang kan jut le. Na tahsan in na damsah tai hung tahih nati ta chu la. Pathen ka thangvah e, hallelujah. Hia chu, hiche hi ken ka sel mang nom lou ahi. Ka loinun ajing chun phong ta natin Friday ni chun. He? In langa kiche lou kho e, in langa kache kang nung hun phat le ka phone dei a kati. Kei kigel a chu ipi kiham tai le, ka damna chu jong chu i kha. Atheng ding hina. Na, atheng lou ding ham. Ti pa chu ka lungthim a um nalai chu. Hia chu test kang kibol a, aphat sel phat a chu. Jan a hi kang lhun a. In neipa koma hi phone a phat kan thum le tuna inpi ahin in neipa chunga kipa thu kan sei in. Hiche va ka sei nom pen hi ipi ham tai le kei chu Pathen jal in ka dam tai. Hijeh chun muntina Hiche laiya evangelist teni asei hi ipi ham tai le, adam ho, ka video sumang uvin, lhathang hih uvin ati, ti chu na. Kei a vang nei lhathang pi uvin Pathen jal in. Lhathang u hite. Chule ka sei nom khat chu, hiche laiya damna hi Nazareth Jesu mina kidam ahi. Ti hi ka sei nom ahi. Ipi jeh ham? Adem hon ipi sei u? Thilha kihouna tiu chu, thilha kihou poi. Ei ngailu pen u, Nazareth Jesu mina kei jong dam kahi. Hijeh chun hiche ka damna chu ka phon lou a, ka tahsanna chu alhadai a le ka thah dammo thei kit ahi jin. Hiche laiya ngailut umtah insung mite hon taonan jong ka tahsanna alhadai na lou in nin jui uvin. Ti hi ka sei nom in, hijeh chun muntina online a be hon jong, hiche lai hi i dem khel uva ahile, butsa i kikhuh den diu ahi. Hiche lai kel a damna umlou ahi. Ajeh chu thilhan mi asudam e ti hi Bible a ken ka mu poi. Thengtah a sei dingin. Thilhan mi asudam e ti Bible a kimu lou a, hiche laiya kidam thei le Nazareth Jesu mina kitao a kidam thei chu Pathen min, Nazareth Jesu min, ei ngailu pau min ahi jeh chun sei le pu hite kati ahi. Hijeh chun tunia adam a, a video sumang ding gong ho chu, kei vangin ka deilou ahi. Lungset tah a na kom uva ka tao ahi. Tua, adam a video sumang ding gong nalai ho jong sumang pou hite. Ipi jeh ham tai le, Jesun ipi asei ong. Mi ho anga keima eiseilep chu, ken jong vana vantil le ka Pa anga ka seilep ding ahi ati hi. Ahile tuna hi va i damna thu i phondoh uva na, Hallelujah i sap lou uva ahile, i seilep u chu la. Ka video sumang kiti chu kiseilep chu la. Solchahte hon jong, Pathen thu hi hangsan tah in sei uva tuna nang le ken kipana thupha i mu chu la. Peter la sei lou, ken mihem ho thu sanga Pathen thu ka ngai jo e ti, hallelujah. Hitabanga chu eihon jong Pathen thu i ngai diu, i damna thu ho i sei diu, hallelujah i sap phong diu ahi. Khuchi an lang hile, Pathen phattheiboh i chan cheh cheh diu ahi. Ti chu tunia, pal tana na, kum lut ahi ka dammo na hi. Athi ding sa ka dam don, chulai a Pathen phattheibohna Nazareth Jesu min mong mong in ka dam e. Thilhan mi sudam poi ti hi proof ka bol a ka hung phondoh ahi. Ka kipah e.